เอ้าเฮียอ่านหนังสือได้ไงอ่ะทำไมอ่ะมึงตาบอดไม่ใช่เหรอบอกแล้วไงวะมึงบ้าปะเนี่ยบ้าผมบ้าเลยวะเฮียทำไมวันนี้โทรทัศน์มันใสเลยนะเห็นนี่ทำไมวะอ้าวทำไมไม่โลเลย โอ้ควายเลยป.2โรตีอย่างนี้อ่ะAnd we will deal with them. The first to be ready in time for June. Manchester City lost in the Europa League here last season, and it can be an goal celebration, and stadium officials say Irish fans will check their also great atmosphere of here. The Republic of Ireland played here twice. First against Croatia เอ้าเฮียมึงเห็นนี่แก in their final group game. อ้าวไอ้เฮียคุณตาบอดอ่ะทำไมจะมองไม่เห็นอ่ะก็ไม่เห็นเนี่ย เอ้าเฮียกูผิดไหมเนี่ย Organisers even encourage fans to fly to neighbouring Berlin in Germany. It's only 3.5 hours away. ถามเลยดิมึงทำว่าคนพิการมึงได้เหรอวะมึงแพ้ในไม่ลงนวมเลยน่ะ เอ้าเฮียนี่กูผิดเลยเนี่ย ฮะ กูผิดขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย มึงผิดอะไรฮะไอ้บอมGiovanni Trapattoni and his players can expect modern facilities inside the stadium's changing